Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah pada pagi ini kita di page Baitus Salam akan menyambung bicara kita tentang tafsir surah Fatihah. Tafsir dan tadabbur surah Fatihah. Surah yang istimewa ini, yang sangat-sangat istimewa, yang merupakan cahaya yang tidak pernah diturunkan kepada umat sebelumnya. Tak pernah. Umat lain tak dapat nikmat ni, umat kita je dapat, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita dapat bacalah tafsir surah Fatihah ni, walaupun dah banyak kali mungkin ada yang baca, tapi saya ingat saya di Baitus Salam belum lagi lah. Kita pun kena buat bengkel Al-Fatihah ni. Kalau dulu kami ada bengkel Al-Fatihah, kita buat bengkel. Terutamanya budak-budak lah. Kita bengkel Al-Fatihah ni dari sudut mana? Dari sudut pembetulan bacaan. Kita betulkan bacaan dan kita bagi fahami makna. Sebab baru ni ada orang tanya dalam bab masalah niat apa ni. Ada orang tanya, boleh tak dia baca Fatihah di mulut, dalam masa yang sama dia terjemah dalam hati? Kan? Ada orang tanya baru ni. Dia baca Fatihah di mulut, kemudian dia baca terjemahan dalam hati. Saya kata masalah ni, kalau dia baca, maksud dia baca terjemahan seperti mana dia dah akad takbir tu, Allahu Akbar, kemudian niat dia tu pula tak sama dengan niat di mulut, itu membebankan. Tu pada takbir baru. Tapi kalau baca bismillah duk terjemah juga, lagilah berat. Fokus dia tu nak kena jaga. Hak mulut lain hak ni tak boleh. Melainkan cara yang betul ialah dia memahami ayat Quran tu dengan bahasa Quran. Bila dia baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, jadi dia faham perkataan tu dengan nas tu. Dia bukan nak terjemah. Mulut baca Alhamdulillah, dalam hati segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Itu tak boleh. Dia jadi bertembung dua. Jadi sebab tu pentingnya untuk kita faham surah Al-Fatihah ni, sama seperti pentingnya kita nak betulkan bacaan dia, supaya kita memahami nur yang agung, cahaya yang agung yang Allah Ta'ala kurniakan kepada umat ini. Baik. Maka pada hari ini kita akan masuk pada ayat yang pertama, ataupun pada Bismillahirrahmanirrahim. Pada Bismillahirrahmanirrahim, yang bermaksud dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Lafaz ini disebut dengan istilah Al-Basmalah. Jadi bila sebut kalimah Basmalah, ialah maknanya Bismillahirrahmanirrahim. Pada kalimah basmalah ni ada 4 perkataan. Okey. Ada 4 perkataan. Yang pertama bismi, yang kedua nama Allah, yang ketiga Ar-Rahman. Tu alif. Yang ketiga Ar-Rahman, dan yang keempat Ar-Rahim. Jadi perbahasan ni satu demi satu detail.
Perkataan bismi. Perkataan asal penulisan kalimah ini adalah dengan bismi, ba, alif, sin, mim. Namun kerana sering digunakan huruf alifnya dibuang untuk memberikan kesan ringan pada bacaan. Huruf ba pada kalimah ism menunjuknya adanya keterkaitan dengan kata kerja yang mendahuluinya. Mana asal pada kalimah bismi ni ba satu perkataan tambah dengan ismi. Okey. Ba tambah dengan isim. Ba maksudnya dengan. Ismi nama. Jadi dia ada dua kalimah. Huruf ba pada kalimah bismi menunjukkan ada keterkaitan dengan kata kerja yang mendahuluinya. Jadi dengan ni, kalimah dengan ni menunjukkan ada kaitan dengan sebelumnya. Sebab dalam sudut bahasa, kita tidak kata mula-mula sekali dengan nama Allah, dengan kereta, dengan, kecuali bila sebut nama dengan ni, dia ada ta'alluq, kita panggil ta'alluq, keterkaitan dia dengan nama Allah. Maknanya aku bersumpah dengan nama Allah. Dengan kereta maknanya saya datang ke masjid dengan kereta. Dengan pen makna saya menulis dengan pen. Jadi kalimah dengan ni ada keterkaitan dengan perbuatan sebelumnya. Lalu bila kita sebut bismillah dengan nama Allah, menunjukkan ada kaitan dengan perkataan sebelumnya. Jadi kata tersebut tidak nampak secara tulisan, namun dapat ditangkap dari pekerjaan apa yang dia laksanakan. Misalnya, ketika dia seorang membaca Quran, dia kata Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maksudnya, saya membaca Al-Quran dengan nama Allah. Ketika seorang nak bangun dari duduknya, dia kata Bismillah, mana hakikatnya dia sedang berkata, saya bangun dengan nama Allah. Dan begitulah seterusnya. Pada kalimah Allah pula, kalimah ni terkenal sebagai lafzul jalalah. Lafzul jalalah adalah maknanya lafaz yang menunjukkan ketinggian. Lafzul jalalah merupakan nama bagi Tuhan Tabaraka wa Ta'ala, yakni Allah lah. Lafzul jalalah ni maknanya Allah adalah merupakan nama bagi Allah Ta'ala, bagi Tuhan Tabaraka wa Ta'ala. Bahkan dikatakan bahawa dia merupakan nama yang paling mulia kerana disifati dengan semua sifat-sifat yang ada. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwa ar-rahmanur rahim Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malik al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Jadi kalimah Allah ni adalah kalimah yang disifati dengan semua sifat. Okey. Saya tandakan sifat-sifat yang Allah Ta'ala sebut kan. Saya tanda dengan huruf hijau. Bila Allah Ta'ala kata dialah yang mengetahui benda ghaib, alimul ghaibi wasyahadah. Satu. Dua dah ni. Huwar rahmanur rahim. Ni pun sifat Allah. Al-Malik sifat Allah. Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Semua ni nama-nama Allah. Huwallahu
Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Lahul Asma'ul Husna. Ini semua nama-nama sifat-sifat Allah, nama-nama Allah. Tapi semua nama-nama ni kalau kita perhatikan, dia adalah penjelasan kepada siapa itu Allah. Jadi Allah Ta'ala kata Huwallah. Nampak? Jadi alimul ghaibi wasyahadah disandarkan kepada nama Allah. Di sini juga Huwallah Al-Malik, Al-Quddus, Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir, kembali kepada nama Allah. Al-Khaliqul Bari'ul Musawwir, Al-Khaliq pencipta, Al-Bari juga pencipta, Al-Musawwir yang memberi gambaran. Ini juga kembali kepada Allah. Jadi Allah ni adalah satu nama yang semua nama-nama dia yang lain berkumpul pada dia. Jadi bila kita sebut dengan nama-nama Allah, sebenarnya kita sebut dengan nama-nama Allah yang dia miliki, dengan segala nama-nama Allah yang dia miliki. Makna bila kita puji Allah dengan nama dia Allah, berarti kita juga puji Alimul Ghaibi Wasyahadah, kita puji Ar-Rahmanir Rahim, kita puji Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Lahul Asma'. Semua nama-nama Allah tu, bila kita sebut nama Allah, dia merangkumi semua. Jadi bila kita puji Alhamdulillahi Rabbil Alamin, puji Allah tu semua nama-namanya yang indah. Ni kalimah Allah sebab tu Allah ni jangan buat main-main. Ada setengah orang tu dia main-main ke nama Allah. Apa tu? Allah Hanana tu ya Hanana dah mana? Nah. Lepas tu dia main Allah. Lepas tu ada seorang ustaz tu dia marah dia. Allah dia main dia main pula nama Allah tu. Jangan, tak baik. Allah ni lafaz yang agung. Lepas tu dia panggil, kalau dalam bahasa tajwid kita panggil mat ta'zim. Mat bila kita sebut nama Allah ni, kita sebut dengan ta'zim, ta'zim agung. Allahu akbar, Allahu akbar. Sebut Allah tu dengan keagungan dia. Jangan kena main Allah, ada main Allah. Allah khas kita. Ta'zim tu pada kalimah Allah. Jadi bila kita sebut asyhadu an la ilaha illallah, bila sebut Allah tu bersamanya ada lafaz ta'zim, kerana dia adalah lafzul jalalah. Okey. Jadi makna kalimah bismillah, Ibn Abbas bagaimana diriwayatkan dalam tafsir At-Tabari menyatakan bahawa lafaz Allah dari sudut bahasanya adalah sesuatu yang disembah oleh segala sesuatu dan oleh setiap makhluk. Maka kalimah bismillah bererti bikullismillah, abtadi'u bikullismillah. Saya mulai dengan semua nama Allah. Semua nama Allah. Jadi tak kiralah kita mula apa tu. Kalau baca Quran, kalau nak tidur. Dalam kalimah tersebut juga terkandung permohonan pertolongan kepada Allah atas setiap perbuatan yang akan dia kerjakan. Kerana itu seorang Muslim dianjurkan untuk membaca bismillah ketika hendak mengawali setiap perbuatannya, seperti mengawali bicara, tulisan, buku dan semua keperluan mereka. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkannya secara khusus dalam beberapa perbuatan, seperti ketika masuk tandas, saat keluar rumah dan ketika menyembelih binatang. Menyembelih binatang. Saat keluar rumah, saat memulai wuduk, saat hendak makan, saat hendak berjima dengan isteri, saat keluar rumah, saat menyembelih binatang, semuanya Nabi perintah supaya baca bismillah. Kalau mengikut hujah-hujah yang diberikan tadi, lafaz-lafaz doa Nabi, bismillahi a'udzubillahi minal khubuthi wal khaba'ith, masuk tandas. Nabi kata la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaih.
Tidak ada wudu bagi orang yang tidak menyebut nama Allah atasnya. Waktu nak makan Nabi kata bismillah. Nabi kata kepada Ibnu Abbas, kul bismillah, kul biyaminik wal kul mimma yalik. Bacalah bismillah waktu nak makan, makan dengan tangan kanan dan makan apa yang ada di hadapan. Doa waktu nak bersama dengan isteri, baca bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Doa keluar rumah, bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wa la quwwata illa billah. Di antara hikmah dari sunnah ini, mengawali perbuatan kerjaan dengan tasmiyah adalah untuk mengharapkan barakah dari Allah Ta'ala dalam pekerjaannya, baik dalam urusan dunia maupun agama, serta menolak keburukan atas kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Katsir dalam tafsirnya berkata, yang disyariatkan adalah untuk menyebut nama Allah ketika memulai segala sesuatu untuk mengharapkan barakah dan memohon pertolongan kepada Allah agar dapat meraih kesempurnaan dan diterima. Maknanya bila kita sebut bismillah tu sebenarnya mengharapkan barakah dan mengharapkan pertolongan agar Allah terima amalan yang kita lakukan. Dari makna lafzul jalalah tersebut, dalam tajian tauhid kita mengenal apa yang disebut sebagai tauhid uluhiyah, iaitu tauhid yang menuntut seorang muslim untuk berkeyakinan bahawa hanya Allah yang layak untuk diarahkan ibadah kepadanya, ibadah dalam berbagai bentuknya, serta tidak menyertakan selain Allah sebagai tujuan ibadahnya. Okay. Ar-Rahmanur Rahim. Jadi kalimah bismillah selesai. Dengan kalimah ni maknanya menunjukkan lafaz jalalah. Kita semua benda kita buat kerana Allah. Ar-Rahmanur Rahim pula ialah dua dari nama-nama Allah yang mulia. Keduanya berasal dari akar kata ar-rahmah yang mengandungi makna kasih sayang. Namun para ulama membezakan sifat yang terkandung dari kedua nama tersebut. Apa beza? Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Ada beza tak? Dua-dua asal kalimah tu rahmat, kasih sayang. Jadi kenapa kita beza maha pengasih lagi maha penyayang? Atau penyayang lagi maha mengasihani? Padahal kasih sayang duk sama. Rahmat kasih sayang. Ar-Rahman mari maha pengasih, Ar-Rahim mari maha penyayang. Padahal asal kalimah kasih sayang. Jadi apa beza dia? Ulama kata dia, Allah Ta'ala sebut dua tu kerana ada beza. Ar-Rahman adalah kasih sayang yang bersifat umum dunia ini kepada semua makhluknya tanpa terkecuali, bahkan kepada orang kafir sekalipun Allah sayang dengan sifat umumnya sebagai manusia. Jadi Allah bagi rezeki kepada dia, Allah bagi kesihatan kepada dia selama di dunia kerana Allah bersifat dengan rahmat yang umum, iaitu Ar-Rahman. Okay? Adapun Ar-Rahim hanya diberikan kepada orang-orang beriman berupa hidayah dan kenikmatan di syurga. Depan Rahim tu adalah khusus untuk orang beriman saja. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma stawa 'alal 'arsy Ar-Rahman." Kemudian dia bersemayam di atas arasy, dialah Ar-Rahman. Dalam surah Taha Allah Taala kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Dan dialah Ar-Rahman yang bersemayam di atas arasy. Allah menyebutkan istiwa dengan sifat Ar-Rahman untuk menunjukkan rahmat adalah kepada semua makhluknya. Jadi kenapa waktu Allah Ta'ala nak mengisbatkan dia bersemayam di arasy, Allah guna kalimah Ar-Rahman. Boleh tak Allah Ta'ala kata Allahu 'alal 'arsy istawa, Allah bersemayam di arasy? Boleh tak? Boleh. Ambil sifat lain boleh juga. Al-Azizu 'alal 'arsy istawa. Yang Maha Perkuasa tu duduk di atas arasy atau bersemayam di arasy. Tapi Allah Taala tak guna lafaz lain, melainkan Allah Taala kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah menyebutkan istiwa dengan sifat Ar-Rahman adalah untuk menurunkan rahmat kepada semua makhluk dia. Jadi bila Allah semayam berarasy di atas arasy, semua makhluk ni duduk di bawah arasy dan Allah akan merahmati mereka semua. Kerana itu Allah guna kalimah Ar-Rahman. Adapun sifat Ar-Rahim,
Allah guna khusus untuk orang yang beriman. Sebagaimana Allah Ta'ala kata, wa kana bil mu'minina rahima, surah Ahzab ayat 31, dan dia adalah maha penyayang kepada orang-orang yang beriman. Sifat Ar-Rahman hanya diberikan kepada Allah, tidak boleh dinisbatkan kepada selainnya, kerana Ar-Rahman ni hanya diberikan kepada Allah. Luasnya kasih sayang rahmat Allah. Sedang sifat Ar-Rahim juga diberikan kepada makhluknya. Tapi kerana sifat Rahim ni Allah juga sebut kepada Nabi. Jadi nak banding Ar-Rahman, Rahman ni umum, Rahim ni khusus. Okey. Sedang Nabi Muhammad juga disebut sifat Nabi tu Ar-Rahim. Sebagai dalil surat Taubah ayat 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kalimah Rahim ni menunjuk kepada sifat siapa? Sifat Allah ke sifat Nabi? Dalam ayat ni Rahim ni adalah ditunjukkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, wa kana bil mu'minina wa bil mu'minina raufur rahim. Lafaz ni tuju kepada Nabi. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu dan sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Okey, namun demikian dalam masalah ini kita harus tetap berpedoman dengan firman Allah, laisa kamitslihi syai'. Walaupun kita kata Nabi pun ada Ar-Rahim, Ar-Rahman ni semua paling tinggi, berada di atas arasy, bla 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 bla. Semua masalah ini kuncinya ialah kita tetap kena berpegang dengan ayat laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada yang menyerupainya. Jadi walaupun kita kata tadi dari sudut umum khususnya, sebenarnya sifat-sifat yang kita bayangkan itu belum lagi capai yang sebenar-benarnya, dan Allah ni tidak sama dengan mana-mana makhluk. Maka seorang harus membezakan antara kasih sayang Allah yang maha luas dan terbatas dengan kasih sayang makhluknya yang terbatas dan lemah serta tidak kekal. Jadi walaupun kita kata Allah ni maha penyayang, maha pengasih, jangan samakan kasih sayang Allah dengan kasih sayang makhluk. Maka beza sangatlah kasih sayang Allah dengan kasih sayang makhluk. Kasih sayang Allah, rahmat Allah ni macam mana? Dalam hadis disebut, inna lillahi mi'ata rahmah. Allah ni dia memiliki 100 rahmat. Anzala minha rahmatan wahidah bainal jinni wal insi wal bahaim wal hawam. Allah Ta'ala kata dengan satu ni dia turunkan untuk dikongsikan pada manusia, jin, binatang-binatang dan juga serangga. Semua sekali. Okay? Berkongsi dengan satu rahmat. Daripada 100 rahmat yang Allah Ta'ala ciptakan. Dengan rahmat itu mereka saling menyayangi dan mengasihi. Bahkan dengannya seekor binatang buas mengasihi anaknya, sedangkan 99 rahmat sisanya Allah Ta'ala tahan untuk mengasihi hambanya di hari akhirat. Jadi boleh faham Ar-Rahmanur Rahim. Jadi baca tu Allahu Akbar, biar rasa kita sebut Ar-Rahmanur Rahim tu kita sedang puji Allah Subhanahu wa taala. Kita sebut nama Allah yang Maha Agung. Baik. Kita masuk kepada ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Juga ada 4 perkataan. Alhamdu 1 perkataan. Lillah 2 perkataan. Rabbi 3 perkataan. Alamin 4 perkataan. So ada 4 perkataan. Setiap satunya pendetilan. Alhamdu. Fatihah ni ke kitab surah paling utama. Jadi kena faham panjang sikit lah.
Alhamdu ni segala puji. Alhamdu segala puji. Artinya pujian yang disertai rasa cinta dan pengagungan. Dimasukkan kalimah dimasukkan alhamdu, memberi makna istighraq. Alif lam ni ada salah satu makna dia adalah istighraq, menyeluruh. Maknanya segala bentuk pujian yang berlaku atas dunia ni sebenarnya yang layak dipuji hanyalah Allah. Yang berhak dipuji adalah Allah. Yang memiliki seluruh bentuk pujian hanyalah Allah. Kerana Allah Maha terpuji. Maha terpuji. Lillah pula, alhamdulillah. Lillah pula pada lafzul jalalah sama dengan yang tadi, kalimah Allah tadi. Tapi dalam perbahasan yang ini, alhamdulillah, yang tadi bismillah ni lillah. Li ni maksud apa? Li saja. Kalau bi dengan. Kalau li saja. Li ni bermakna semua pemilikan, menunjukkan istihqaq. Kalimah li sebiji, lillah istihqaq, yakni maknanya semua pujian yang benar dari seorang hamba hanya milik Allah. Semua pujian, apa jua yang manusia nak puji, sebelumnya patut dia sedar bahawa yang dia puji itu milik Allah. Lakal hamdu wa lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita boleh sebut sama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma lakal hamdu kulluh, ya Allah, bagimulah segala pujian. Maka bagi Allah segala pujian dengan segala kesempurnaan sifat-sifatnya dan perbuatannya yang berkisar pada kemurahan dan keadilan, bagi pujian mutlak dari berbagai sisi. Okey. Jadi dia kata alhamdu ni segala puji. Bila kita fikir segala, semua benda yang kita terfikir sebagai nikmat di dunia ni, dia adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat ini, ayat ni mengingatkan setiap hamba untuk selalu mengingat-ingat kebesaran Allah. Jadi bila kita sebut Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, sekalian alam. Maksudnya ayat ni bila kita baca, kita kena ingat semua kebesaran Allah dan keagungan Allah pada sifat-sifatnya. Jadi pujilah Allah dengan pujian yang sebenar-benar. Bukan sekadar kita sebut di mulut je. Ramai orang puji ni, Alhamdulillahirabbil alamin. Puji tu sekadar di mulut, tapi dalam hati dia tak rasakan keagungan Allah Azza wa Jalla. Sebaiknya dia kena ingat keagungan Allah Azza wa Jalla ni. Okay? Juga atas lautan nikmat yang tidak bertepi, tidak habis dihitung, meskipun ada yang cuba menghitungnya. Firman Allah Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Seketika kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidaklah dapat menghitungnya. Maka sebagaimana yang tidak terputusnya nikmat Allah kepada orang hamba, sepastinya pujian hamba kepada Allah tidak boleh berhenti. Jadi patutnya kita ni, kalau nikmat Allah kat kita ni tak berhenti, patut puji Allah pun tak berhenti juga. Kerana itu dalam hadis, sebuah riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalu du'ai alhamdulillah. Riwayat At-Tirmizi, An-Nasa'i dan Ibnu Majah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut afdalu dzikri la ilaha illallah, sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah, dan sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Dua-dua tu duduk dalam ayat yang kita baca.
Al-Fatihah tadi. Kerana itu sebagaimana selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hamdalah. Hamdalah ni kalimah alhamdulillah. Kita panggil hamdalah. Kalau bismillah kita panggil basmalah. Jadi sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah dan sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Kerana itu sebagaimana selawat Nabi, hamdalah juga dianjurkan untuk dibaca pada permukaan doa-doa kita kepada Allah. Jadi sebagaimana selawat di akhir, maka kita juga digalakkan baca bismillah di awal, mengharapkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Bila kita sebut alhamdulillah, segala puji, puji ni dengan syukur tu macam mana? Ni puji dengan syukur tu macam mana? Ada beza tak puji dengan syukur? Syukur diucapkan hanya saat tibanya nikmat. Syukur ni bila kita sebut alhamdulillah ni, biasanya bila kita sebut waktu dapat nikmat, tu syukur. Syukur kepada Allah. Kenapa Allah Ta'ala kata al-syukru lillahi rabbil alamin? Allah Ta'ala kata alhamdulillah. Apa beza syukur dengan alhamdu? Dua-dua ni tanda terima kasih. Syukur pun terima kasih, puji pun tanda terima kasih. Tapi syukur dengan puji ni ada beza pada saat mana? Kerana syukur ni hanya diucapkan ketika dapat nikmat. Dapat makan, alhamdulillah. Orang dapat alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi ataupun syukur pada Allah, syukur kepada Allah. Semua asyukur. Okey. Adapun pujian dapat diucapkan pada pelbagai bentuk keadaan. Ketika senang kita kata alhamdulillah. Ketika saat kita kata alhamdulillah. Ketika apa lagi? Segala datang nikmat Allah kita kata alhamdulillah. Kita kata syukur. Jika dan syukur ni termasuk alhamdulillah juga termasuk syukur. Cuma dia beza. Bila kita sebut syukur alhamdulillah, sebab alhamdulillah syukur. Tapi sebenarnya ada beza. Perkataan syukur tu hanya ada waktu datang nikmat. Kita tak kata syukur di atas bala yang menimpa. Tak. Kita kata alhamdulillah di atas ujian. Nabi kata alhamdulillah ya ala kulli hal. Menunjukkan puji ni boleh puji yang buruk, boleh puji yang baik. Syukur kita hanya syukur pada benda yang baik je. Maka jika seorang muslim mendapatkan kesenangan hendaknya dia mengucapkan alhamdulillahi bi ni'mati tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya segala amal sempurna, segala amal soleh sempurna. Sempurna pula. Segala amal soleh sempurna. Sedangkan jika seseorang mendapat kesusahan hendaklah dia mengucapkan alhamdulillahi ala kulli hal. Jadi alhamdulillah ni waktu susah dan senang boleh baca. Asyukru ni waktu senang saja. Alhamdulillah ni puji ni pada susah dan juga senang. Baik. Alhamdulillahi ala kulli hal. Kemudian Rabbi. Tadi bismillah dengan nama Allah. Ni Rabbil alamin. Tuhan sekalian alam. Okey. Dari segi bahasa bererti pemilik dan pengatur. Dalam bahasa Arab menunjukkan digunakan dengan makna tuan atau orang yang mengaturkan untuk kebaikan. Kata tersebut untuk selain Allah tidak layak digunakan dalam bentuk tunggal, namun disandarkan kepada yang lainnya. Seperti kalimah Rabbud Dar. Sedang dalam bentuk tunggal hanya ditujukan kepada Allah. Boleh faham tak ni? Saya faham. Maknanya kalimah Allah ni
selain dia tidak digunakan untuk tunggal, untuk kata-kata tersebut untuk selain Allah, selain daripada Allah, tidak boleh digunakan dalam bentuk tunggal. Bentuk tunggal ni, Rabb. Rabb, kalimah Ar-Rabb. Sedangkan dalam bentuk tunggal hanya ditujukan kepada Allah. Bila sebut Rabbul Rabbus Sayyarah, Rabbud Dar, tu tuan baru, kalimah tuan. Tapi bila kalimah Tuhan ni lagi tinggi daripada tuan. Al-alamin pula ialah bentuk jamak dari kalimah alam, iaitu yang segala sesuatu selain Allah atau semua makhluk yang ada di langit dan di bumi serta segala isinya, sebagaimana firman Allah mengisahkan jawapan Nabi Musa alaihissalam kepada Fir'aun. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Fir'aun berkata, siapakah Tuhan semesta alam? Nabi Musa pun alaihi salatu wassalam menjawab, qala rabbus samawati wal ardi wa ma fi bainahuma in kuntum muqinin. Tuhan pencipta langit dan bumi dan apa-apa yang ada di antara keduanya. Di antara keduanya, itulah Tuhanmu jika kamu sekalian orang-orang yang mempercayainya. Di kalimah Rabbul Alamin ini menunjukkan pemilikan Allah pada semua makhluk di alam semesta. Okay. Sebagai Nabi Musa menjawab, Tuhan pencipta langit dan bumi dan apa-apa yang ada di antara keduanya. Okay. Apa-apa yang ada di antara keduanya, itulah Tuhanmu jika kamu sekalian orang-orang mempercayainya. Macam mana tu? Okay. Sebagai Rabb, Allah Ta'ala menciptakan seluruh alam ini. Sebagai Rabb, Allah mengatur dan menentukan segala sesuatu dalam alam ini. Dalam alam ini. Sebagai Rabb, Allah merawat dan menjaga alam ini. Segala puji bagi Allah yang maha berkuasa terhadap alam ini, kerana tidak ada suatu pun makhluk di dunia kecuali dia berada di bawah pengawasan dan pengaturan Allah Ta'ala. Dan ini juga kita boleh bezakan antara tauhid rububiyah dengan tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah ni pada kalimah ilah ataupun Allah tadi. Ilah yang berhak yang disembah. Jadi satu-satunya yang berhak disembah adalah Allah. Adapun yang kita baca hari ni sekarang ni adalah pada kalimah rububiyah, pada bab rububiyah. Rububiyah ni penguasaan, penciptaan, pentadbiran alam semesta ni semuanya berada di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Sebab itu Allah Taala kata, hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Adakah pencipta selain Allah yang dapat memberikan rezeki kepadamu dari langit dan bumi? Dan Allah juga kata, walillahi mulkus samawati wal ard. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Dan Allah Ta'ala kata, wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illahu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Dan jika Allah mengendaki kebaikan bagi kamu, maka tidak ada yang dapat menolak kurniaannya. Dia memberikan kebaikan itu kepada siapa yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya, dan Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi ini kalimah Rabbul Alamin. Cuba perhatikan kalimah Rabb. Rabbu ni Tuhan. Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Perhati kalimah Rabb di situ. Pada kalimah Rabb, dalam kajian tauhid kami mengenal istilah tauhid rububiyah. Rabb ni rububiyah. Itu dengan adanya keyakinan bahawa hanya Allah pencipta, pengatur, penguasa alam ini. Hanya Dialah yang memberikan rezeki, menghidupkan dan mematikan, serat yang mendatangkan manfaat dan mudarat. Tidak ada sesuatu pun yang bersekutu dengannya.
Pada akhirnya keyakinan tersebut menuntut seorang mukmin untuk selalu memohon, bersandar dan berharap kepada Allah semata-mata. Itulah sebabnya mengapa doa-doa yang terdapat dalam Quran banyak didahului dengan kalimah Rabbana. Seperti Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami isteri-isteri kami dan keturunan kami sebagai penyenang mata, yakni pensuci hati, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Okey, panjang ni baca je hari ni. Nak syarah pun memang dia syarah dah tu. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata, Allah mengawali surah ini dengan dua nama. Kalimah Allah dan kalimah Rabb. Allah bererti Tuhan yang disembah. Nama ini adalah nama yang lebih cocok atau sesuai dipakai untuk menyatakan penghambaan. Kerana itulah dikatakan Allahu Akbar, Alhamdulillah, Subhanallah, wa la ilaha illallah, illallah. Semua kalimah-kalimah tu dimulakan dengan nama Allah, Allah, Allah. Jadi Syekhul Islam kata Allah ni ada dua nama. Satu kalimah Allah dalam surah ni lah, satu kalimah Rabb. Kenapa Allah Ta'ala tegaskan pada kalimah Allah? Sebab kalimah tu lebih sesuai dipakai untuk menyatakan perhambaan. Kerana itulah dikatakan Allahu Akbar, Alhamdulillah, Subhanallah, wa la ilaha illallah. Sedangkan Rabb adalah Tuhan yang mengatur, mencipta, memberi rezeki, membela, memberi petunjuk. Kerana itu nama ini lebih sesuai digunakan untuk memohon pertolongan dan meminta sesuatu. Jadi kalau kita nak minta sesuatu dari Allah, kita guna Rabbana, Rabbana, Rabbana. Okay? Dari kalimah Rabb, dalam bahasa Arab kita mengenal istilah tarbiyah. Kalimah Rabb tu juga bukan rububiyah saja. Keluar daripada kalimah Rabb adalah tarbiyah. Yang diumumkan dengan pendidikan, yang umumnya diartikan dengan pendidikan. Maka itu pendidikan dalam erti sesungguhnya bukan hanya bersifat mentransfer atau memindahkan ilmu dari seorang guru kepada murid, tetapi dia merupakan upaya menyeluruh yang tidak pernah henti untuk membimbing dan membekali seseorang dalam semua fasa dan berbagai sisi kehidupannya dengan akhlak dan ajaran yang mulia, serta melindungi dan menjaganya dari pengaruh dan ajaran-ajaran buruk yang dapat mengurangi kualiti dirinya. Dalam kacamata Islam, tentu saja ini harus berada dalam ruang lingkup Al-Quran dan As-Sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi 3 kalimah sampai Ar-Rahmanir Rahim. Adapun soal Maliki Yaumiddin ataupun Ar-Rahman Ar-Rahim kemudian ni kita akan baca kemudian hari nanti. Lah ni cukup Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Menunjukkan besar dan agungnya kalimah yang sedang kita baca ni. Kalimah yang sedang kita baca. Okey. Ar-Rahmanir Rahim ni perbahasan dia kita sebut pada minggu nanti, pertemuan kita yang akan datang lah. Hari ni kita berhenti awal sikit lah. Ada soalan kan saya tanya? Ada. Jadi sebab tu kalau orang kata tauhid rububiyah uluhiyah ni mari daripada mana? Kita kata dalam Al-Fatihah pun ada dah. Orang dok bincang hakikat mengenal Allah lah, begitu beginilah. Kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada ayat ni saja ada kalimah Allah sebagai nama dia, pada kalimah ni ada kalimah Rabbil Alamin, rububiyah. Ayat ni sudah kita faham bahawa sesungguhnya tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah tu
adalah usaha mengajak manusia mentauhidkan Allah Azza wa Jalla secara hakiki pada i'tiqad dan juga perbuatan. Kerana ibadat melibatkan perbuatan dia, sama ada amalan hati, lisan ataupun anggota. Ini mesti kembali kepada tauhid uluhiyah, iaitu ibadat hanya kepada Allah. Adapun rububiyah dari sudut keimanan, keyakinan bahawa Allah Ta'ala yang mencipta segala sesuatu ni, maka kita tunduk kepada Allah yang pemilik Rabbul Alamin, dan kita juga tunduk dengan ibadat kita kepada Allahu alhamdulillah uluhiyahnya Allah Azza wa Jalla selaku Tuhan yang hanya dia berhak untuk disembah. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, habis setakat tu dululah. Ada soalan? Tak ada soalan, alhamdulillah. Kita berhenti awal hari ni pun rasa tak larat mata nak terkatuk je ni, nanti cerita benda lain tak baik nanti insya-Allah. So kita tangguh setakat tu dulu. Apa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, yang lemah, yang kurang, yang salah adalah dari kekurangan saya. Wallahu taala alam, mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.